of technology and competition. These things become influences for our living way. We wake up with the mobile phone in our hands, beginning the new day by updating the information of others. We work by days and nights for promotion. We are living in the age that people need money and happiness. But from another side of the world, there are some people that still hold to the ordinary life. They live from hand to mouth, having the income day per day through catching the marine life. As we know, fisheries lifestyle depend on the weather and waves on the sea. There is nothing certain. However, fishery is one of the main careers of people in Thailand, especially in southern of Thailand. Now, there is 2,600 kilometers of the coast in Thailand, and around 1,700 kilometers or 65% is the coast in southern. So not surprisingly, that population in southern having fishery as their main career. Our Thongkham is the territorial waters in Thasala, a small district surrounded with the sea in Nakhon Si Thammarat province. People in this area carry on fishery as their occupation for a long time, since the age of their ancestors. The folk wisdom is passed from generation to generation. Mr. Thasala is one of the fishermen in Thasala that inherits the progress of fishing from his father since he was a little boy. ของการทำการประมงอะค่ะคือเริ่มจากอะไรอะคะคือเนื่องจากพื้นที่ตรงที่นี้มันเป็นพื้นที่ชุมชนมุสลิมส่วนมากเนี่ยพี่น้องมุสลิมเนี่ยจะประกอบอาชีพประมงเป็นหลักลุงทำการประมงมากี่ปีแล้วคะก็ถ้าคิดว่าทำประมงอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เริ่มทำประมงก็เกือบ50 ปีเพราะลุงทำประมงมาตั้งแต่อายุ13 ปีแล้วเหมือนการประมงนี่เรียนรู้มาจากรุ่นต่อรุ่นหรือว่าคือการทำประมงนี่เราจะต้องเรียนรู้มาจากรุ่นต่อรุ่นคือรุ่นปู่รุ่นย่าแล้วก็มาถึงรุ่นลูกและก็ต่อไปคงจะสืบต่อไปถึงหลาน The deep connection with the sea, which started from a duty, but now it becomes a big part of his life. Now, the commercial fishing is spread to several areas of fishery, but in Thasala, it still be the artisanal fishery, fishing by using a small boat and perch net. At 3 a.m. in every day, they sail to the middle of the sea for throwing the fish net. After that, they will put the flag to be the sign that these areas are theirs, and they back to the land. So when other fishermen see the flag, they will go to another place. They don't interfere those areas. And this is the rule that every fisherman in Thasala holds on. They show us that they respect to each other more than to compete to catch the fish. For sailing, they have the GPS to guide them to the places, and they also have the radio communication for contacting with other fishermen, for telling the information to each other that there is a lot of fish or there is no fish in each place.
These are technologies that help them to catch the fish in every day. 11 a.m. is the time to go back to the sea again for picking the fish net up. They take time for more than 2 hours to pick 12 of the fish nets up. If they are lucky, they will get a lot of fish, and they will radio to others for sharing the fish to whom that get a few fish. They emphasize that the boat has a hull of them on the sea, so after picking all the fish nets up, they don't forget to clean up the boat. The lifestyle of the local fishermen in Thasala is so simple. They do not be tired or bored with the things that they have done. In the contrast, we see their smile, we hear their laugh every time when they are being with the sea. In the Gulf of Thailand, there is a stormy season in November and December. Therefore, in this period, the fishermen in Thasala will stop catching the fish because the small boats, less than 10 tons, cannot sail off from land. But they do not worry about their living in the stormy season, because there is a foundation called Crab Bank in Thasala, which is a foundation for helping the local fishermen in Thasala. The duty here is about separating the crab parts before sending it on to the procedure of picking the crab meat. When they pick the crab meat, they also separate the crab meat in each part. The crab meat in cross of a crab is kept in a box. The crab meat in legs part is kept in another box. Let's see another job that they do in the stormy season. It is being an employee of making the bird cage. The price per piece of making the bird cage is about 140 baht. It looks not much, but if they are hardworking, they will get almost 500 baht per day. Except from natural problems that come from the act of God, fishermen have to face with the economy problem and law problem. Since the economy of Thailand is unstable, the fishermen in Thasala have to build the stability for themselves by forwarding the funds in the district. แล้วปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเหมือนว่าเศรษฐกิจตกต่ำ ก็ปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยที่ชุมชนบ้านสะบัวที่นี่มันจะมีเราแก้ปัญหาชุมชนของเราแก้ปัญหาด้วยการมีกลุ่มต่างๆขึ้นมาเป็นพื้นที่แรกที่จะมีเมื่อมีกลุ่มอนุรักษ์แล้วก็จะมีกลุ่มออมทรัพย์อยู่ แล้วก็จะมีร้านค้าชุมชนอยู่ในพื้นที่แล้วก็จะมีกองทุนเครื่องมือประมงอยู่ที่เราเพื่อจะรักษาเศรษฐกิจในชุมชนเอาไว้ And another difficult problem that they have to fight with is the fishery law. 3-4 ห้ามประมงพื้นบ้านเนี่ยออกทำประมงนอกเขต3 ไมล์ทะเลโดยที่เขาไม่เข้าใจว่าในเขต3 ไมล์ทะเลเนี่ยคือไม่ใช่เป็นเขตทำประมง
แต่เป็นเขตอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรและไปเป็นเขตพื้นที่ที่มีปะการังเตรียมเยอะพี่น้องประมงพื้นบ้านคงไม่กล้าก็ไปวางวนในเขตปะการังเพราะเครื่องมือจะเสียหายหมดทีนี้พอกฎหมายตัวนี้ออกมาปุ๊บมันมีผลกระทบกับพี่น้องประมงพื้นบ้านขึ้นมาทันทีทีนี้พอกฎหมาย3-4ออกมาปุ๊บทีนี้มันจะมีกฎหมายตัวหนึ่ง127นี่คือเป็นกฎหมายประมงที่แก้ไขเพิ่มเติมของปัญญาเจ้าท่าคือถ้าพี่น้องประมงพื้นบ้านเนี่ยออกทำประมงเกิน3 ไมล์ทะเลเนี่ยจะถูกจับและถูกปรับประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาททีนี้มันมีผลกระทบขึ้นมาทันทีเนื่องจากพี่น้องประมงพื้นบ้านเนี่ยเขาจะทำประมงตามฤดูกาลไงฤดูกาลปลาทูเราจะวางที่ตรงไหนฤดูกาลปูม้าเราจะวางประมาณสักกี่ไมล์แต่ในฤดูกาลกุ้งแชบ๊วยเราจะไปวางที่ไหนถ้าฤดูกาลเกี่ยวกับปลาทูเนี่ยเราจะวางประมาณไม่เกิน12 ไมล์ถ้าปูม้าเนี่ยประมาณ10 ไมล์แต่ถ้าเป็นกุ้งแชบ๊วยจะอยู่ประมาณ20 ถึง 30 ไมล์เราก็มีการต่อสู้และเรียกร้องว่าให้ยกเลิกม.34 กับม.127ตอนนี้ก็กำลังทางรัฐมนตรีคุณชัดชัยสกริยะเขาก็รับปากว่าเขาจะแก้ไขจะยกเลิกแต่ก็ยังไม่ได้ยกเลิกผมเองก็ถูกคดีอยู่ที่ด้านกระทรวงเกษตรในการที่ไปติดตามเอกสารที่เรายื่นจากจังหวัดเมื่อวันที่18 มกราคมให้ยกเลิกแต่ก็ไม่ได้ตอบรับแล้วไปติดตามแต่ก็ไปถูกข้อหาชุมนุมที่สาธารณะแต่โอเคไม่เป็นไร Although they are punished by the law, but if it makes the fisheries lifestyle in Thasala better, they will sacrifice everything they have for it. This is the belief of people here who never give up for our problems appearing in front of them. At VC, they try to develop the career which are their passion, and they held it out for surviving together through our problems. อ่าวทองคำ is just the small territorial waters in Thailand, but it had ever been trespassed by the commercial fishery, sending the commercial boats to search for the benefits without the social consciousness. The small marine leases are wiped out because the equipment for catching is illegal. The commercial fishery is not destroying the natural resources of the sea in Thasala, but also destroys the living way of the fishermen in this place. The sea is very important to the fishermen in Thasala. It is the heart of them. They tell us that the sea is like a breadbasket. So, they have tried to find ways to conserve the natural resources of the sea. First, they had founded the Association for Local Fishery in 2550 in Thasala, called the Fisher-Folk Network Association of Thasala, for being the spiritual center of the fishermen in this village. Moreover, this association is founded for helping the local fishermen and conserving the natural resources of the sea by against the commercial fishery in Thasala. เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมีการทำลายทรัพยากรด้วยเครื่องมือที่ผิดกฎหมายเยอะจนทำให้พี่น้องประมงพื้นบ้านเนี่ยต้อง
After that, they find out the ways to conserve the natural resources in Thasala. First is mangrove planting. จุดที่เราทำบ้านป้าไว้ The second is the construction area for small water animals, including small crab and fish. แล้วชาวบ้านให้ความร่วมมือกับการอนุรักษ์มากน้อยแค่ไหน ชาวบ้านเนี่ยก็เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทุกครั้งที่เรามีการทำกิจกรรมเช่นวางโป๊ะทำบ้านปลาหรือว่าเรามีการวางแนวเขตในเขตอนุรักษ์อยู่ชาวบ้านก็จะให้ความร่วมมือตลอดโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องประมงพื้นบ้านเนี่ยวันไหนที่เราทำกิจกรรมเช่นว่าเราจะเวลาเราจะกิจกรรมทำบ้านปลาสักครั้งเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเราจะกำหนดเลยว่าวันที่เท่าไหร่วันอะไรเราจะทำและพี่น้องประมงพื้นบ้าน When every fisherman understands that the sea conservation is significant, they cooperate to each other for achieving the objectives of the association. And in the result, they are happier in their living way more than the past, because their happiness is dependent on the abundance of the sea. If all the fishermen intend to catch the fish as much as possible, the things that come next are they will have the income a lot only in that period, and that means they have to starve for many years until natural resources will be recovered again. And the fishermen in Thasala never take a risk for that. แล้วรายได้ที่ทำการประมงต่อได้เป็นรายวันใช่ไหมคะ ได้เป็นรายวัน วันละ ถ้าเราจะบอกว่าเป็นรายได้ที่ไม่คงที่คือมันจะเป็นรายได้ที่มันไม่แน่นอนบางวันเราก็ได้เยอะหน่อยบางวันเราก็ได้น้อยหน่อยคือวิธีการทำประมงมันจะต้องอยู่ในสภาพภาวะภูมิอากาศด้วยในฤดูกาลด้วยเวลาฤดูกาลปกติเนี้ยเราก็ทำประมงเราก็อยู่ได้นะวันละประมาณ1,000 กว่าบาทแต่ถ้าเป็นฤดูมรสุมเนี่ยบางครั้งก็6-7 วันเราก็ไม่ได้สัก1 บาทเพราะเราไม่ได้ออกทะเล As we know, the seafood dishes on the table are expensive, but while the price of the fresh marine life that the fishermen sell to the shopkeeper is not high following those of dishes. Fishery does make a lot of money for the fishermen, but what is the reason why people in Thasala still keep doing catching the fish? แน่นอนแต่ถ้าว่าเราต้องจบกันตรงนี้คือเราเป็นชีวิตที่ว่าเราอิสระแล้วก็นึ่งอย่างรายได้ที่เราได้เนี่ยมันได้เราได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็เป็นอาหารที่สุจริตนะเป็นอาหารที่สุจริตก็อาจจะว่าคนทำประมงเนี่ยเป็นอาชีพที่มันต่ำต้อยจริงๆไม่ใช่เป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีทักที่นะเพราะเราเป็นตัวเองเราไม่เป็นหนี้เขา Although floating in the middle of the sea for hours looks difficult for people in this age, it is not convenient as working in the office. But the fishermen in Thasala, they look so proud of doing this duty. The fishermen in Thasala do not learn to catch the marine life only, but they also learn to conserve the natural resources because they want to keep this beautiful sea for the next generation behind
that the fishery will be along with the sea forever. And this is the rich happiness of the fisherman in Thasala.เจ้าไข่มุกเอเชียต้องเสียหายโอ้ภาคใต้บ้านเรานั้นแย่แล้วใต้ทะเลไม่เหลือไม่เห็นแนวพังระเบิดเป็นแถวปะการังอันดามันหาดสวรรค์หรือมวยมอดมีรีสอร์ท